apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anay ko! Nagdagit ang aso ta. Pasalsalida iti kalsada. Isurakit din ti may reslisyan. Sa pa'y rabiin. Nay, sika magayam Ruben. Kuna laki din no asino dayjay. Okay ka lang. Da kayo gayam, tataalan. Ay, talaga perwisyo na kita nga aso ti karuba. Uwan nga rod. Nay, kapitpitak kan. Kabailam ti tumakdar. Tano saan ka umawag ak iti tanaw? Saan tata? Kabailak mo ta. Sigurado ka? Uwan, di da pa kadanagan. Kabailak. Ay, no sakti ka. Hiripot mo day tayo napasamak iti barangay hall tapno maksunan. Saan la si katinay kanal di tawi? Ay, sa payawan ni Nora di tabalay na. Sigurado nga agsapa nga agawid maninday jay. At akon bakit? Pasensya ka no itak lang. Nan ano ka, Ruben? Kapitpitak ka mat. Ada pa'y sugat iti rupam. Kasano ko yun? Naidiretso ak iti kanal. Saan ka di ako nam nga expert ka nga agmotor? Kasano ang nagdiretso ka iti kanal ako nam? Dagigay man nga aso ni Manang Nora. Naimbaglangan. Tada ni tataalan akaruba timulong kanya. Na, tapabasulam pa'y laang ti aso ni Manang Nora? Una takilat at imara iti sentro ti kalsada. Nanin, ano nga baga agalutan da? Unay mo dagitan. Ah? Ay una yun ti kasta. Saan laanam na minsan ang napasamak ti kastoy? Tanudad duma, uray nakamuturak, kamatendak dagiti asaw. Italaan na karaw ti donor ko. Kasi nga minti napasamak. Ala, agpalis ka nga rudan. Tagasak dagita sugat mo lakay. Anya ti masapol mo, Jessica? Ay, kuwa nga min manang. Ibagamon, takas makita mo, busy ah. Mabalin ka de, nga igalot mo pa'y laang dagiti aso, manang. Ay nawaw, anwan na kaaya dagiti asaw. Dumanon damat nga min iti kalsada, manang. Nadisgrasya pa'y kitian nila kay ku idirabi takalat ka no ati maray ti asom iti sentro ti kalsada. Amangan mo't no nakainom ti asawam, katagar aramid lang iti istorya. Ay, saan, manang? Saan nakainom nila kay ku idirabi Imposible mat at ay bagbagan. Naglawad ya kalsada. Maaksidente kitain. Nakamotor lang man. Anya? Pakibagamkin nila kay mo Ano mabalin? Kat di na pagpupudutan dagiti asok. Nalipatan nyo kaday ako marik ni Kapitana. Mabalin kay nga ireklamo iti kastang aramidan niyo. Anya ay, nakasaritam ni Manang Nora. Wen. Igalot naman siguro dagiti aso na. Day tangarod ti parikot lakay. Saan na apat yun na disgrasya ka? Anya? Jakman amo iti day dya at tao lakay. Pinagbalin na moten nga extension ti paraangan da ti kalsada. Naku nanapay akumari na kanu ni Kapitana. Kanya kumano kumari na. Adda ni tataalan amang panagnag apod no ti bagbagak. Ayun ngagpaiso. Siyak man ti mapan iti ayan na. Siyak pa'y lang ti pagbalinan na nga ulbod. Ay, agi na nakapaykit di. Mapanak pa'y iti ayan na ita. Tapno makita na ti perwisyo nga impay nag iti bulos nga aso na. Kitaan ti perwisyo nga impay nag iti bulos nga aso, Manang. Ay nawaw. Anya kumatiam mo dagiti asok di tangay. Ni, apay di ka makawawat. Kilat at imaray dagiti asom iti sentro ti kalsada. Idi rabi alim mabasak. Ay pangasim Ruben Di mo pagpupudutan dagiti asok. Saan laanam na minsan ang napasamak ti kastoy.
Tano da duma. Uray na kamotor da tao. Kamaten dagiti asom. Kas na kunak itayon, di mo pagpupudutan dagiti asok. No na-aksidente ka, ay katbasol mo matin Apay ngamin adi ka agan anad. Na, tapag balinam samat nga extension ti arubayan mo ti kalsada. Idi pa nga ibagbagak ano mabalin kat igalot yo ti aso yaw. Ngamatangkin kayo. Adda ka di ebidensyam amang panuknak. Adagiti asok ti makagapon no apay an na-aksidente ka, Adda ni tataalan, ta iso tinang tulong kanyak idirabi Ni tataalan, May samot na italakay. Padam anak reklamo. Masigurado ang nagtulang kayo. Nangig ko tinagsaritaan nyo ka ni Robin itay, Nora. Kat, anya ko maitatata. Pudno matibagbaga na. Nakita ka na ikanal idirabi Kasano ko maapatyag ti bagbagayo? Kat saan ko matanakita? Kasano makitam ka awang kami di tabalay mo idirabi Basta, sa anak basta mamati iti sa ulaang. Ay, nawaw. Ay, masyan ka kumamot ka dagiti padam at tao ama perperwisyaw. Gapu ka dagiti bulos nga asom. Apay ngamin aya pagpupudutan nyo ti asok, tata. Kastala akalayo nun. Nakarikreklamo kayo launay. Igalot mo dagiti asom tapno awan riray. Awan ti madangran, no igalot mo. Awan pa'y mapirwisyaw. Apay, urayam ka ding adda matay sa kagnakam Kumusta ti sugat nila kay mo nga, Jessica? Ininot mo nga agimbag, tata. Ay, nasaya at ingkay ka agreklamo ngagpaiso ka ni Kapitana. Urayan nyo amalpas ti seminarda. Ay, day tangarod, tata. Di mi maaramid ti agreklamo. Takumari mo't ngamin ni Manang Nora ni Kapitana. Manya kumagay no kumari na. Amangan numasayang lang ti bannog ken oras mi. Numapan kami. Kat saan mo't lang amaksyonan. Padasan nyo lahat ti mapanta na rigat no di kay agtagtagaray. Awan at ti mapasamak no kasta. Kasano nga rod no saan nga aksyonan ni Kapitana, tata. Sapay saan kami mo't asikat dito'y lugar tayo. Ay no di na aksyonan idiretso yo di munisipyaw. Adda akmat nga witness nga do tinapirwisyo dagiti bulos nga aso ni Nora. Karubak amismaw. Iso makitkitak ti mapaspasamak. Panagkunak. Gusto tinaybaga ni Tata Alan, Ruben. Noong ay saan nga aksyonan ni Kapitana. Close friend ka no nga ni Manang Nora. Padasan talata Saan ta sikat dito'y barangay tayo? Ngam, adamat siguro karbangan ta nga agreklamo no maagrabyado da tao lakay. Kahit mapan ka di barangay hall. Mapanta tanalpasan ti seminar da Kapitana. Sikalatan. Mapanta adwa. Tapno makita ni Kapitana dagiti sugat mo. Naimbaglaangan taday talaang ti sugat sa grap mo lakay. Narigat mo't ngamin ti makisarita ka ni Manang Nora. Umayak man, kumarik a Kapitana. Sumrak ka, Mari Nora. Agyaman aklaunay, Mare. Anya ti aramidam dito'y barangay hall. Adda ka di masapul mo? Awan mo't, Mare. Kaya't kulaang abisitaan ti Kapitana ako, Mare. Nabayag mo't ngamin idi na udi ang nagsarita ta. Amumot abisi-bisi da tao, Mare. Anya nga tinakasupot ngay ni gamam? Ayun, gimatangak iti tinapay nga ikapit. Ay nawaw. Sakto, Mare. Kaipapapudot ko laang ti kape. Mayat mat gayam ti timing ko nga imay, Mare. Ninsamot Manang Nora ti kasarsarita ni Kapitana bakit? Wan nga rod lakay. Wrong timing ta. Nairanamot nga adda dito'y barangay hall ti tao nga ireklamo ta kumalakay. Kasano nga rudan daytan? Agawin ta kadipay. Ay uwanan alakay. Agsublitan to iti sabali nga aldaw. Naglaing mat talaga day ta Nora. Narikna na siguro nga umay ta agreklamo.
At danto aldaw day ta tao. Ala, agawid ta nga rudan. Saan tamot lang ang makapagreklamo no at daday ta tao. Sigurado a kontraan na amin ti ibagata. Ako ka. At damod dagiti kakagawad ni kapitana dito barangay hall. Anya nga ta, no isudat ti pangibaganta iti parikot ta. At dadagiti kagawad. Ngam no makita na ta ni Manang Nora nga imay, sigurado nga adumanan ti sa una. Nay, nagsubli kayo mga dagaws. Kung mano na pang kayo nagreklamo ka ni Kapitana. Nagpatingga kami iti entrance ti barangay hall tata. Ay nawaw. Apay. Adda nga ni Manang Nora iti barangay hall tata. No kasta, ijay gayam tinapanan na. Wen tata. Ay, amo na siguro ang mapangkaagreklamaw. Iso nga inunaan na kayaw. Ay, di naman ingalot dagiti aso na tata. Agkaiwarada manan iti kalsada. Anya ko mat-expectaren tayo ngay. Sa balit ti style, dahi ta karuba. Jak amaw nga, ay na, feeling ka nga tuwan wag sasaw. Kunamlan asinaw. Naturad takumari na kanukit nga rod ni Kapitana tata. Nakitang alimabas ni Kapitana iti paraangan tayo itay lakay. Kawin ata galas sa isain. Saan ba't mabalin ang maturog iti barangay hall? Mapanaklaangan iti balay na tay jaya kung nagreklamo. Katakan ka ano kayat mo ti mapan? Nasaysayat matlaang tapno maibagak ti kayat ko nga ibagalakay. Ala, ingka nga ro din. No siya, agbati ak tagluto ak. O sige, agsubli ak tumatla adagos lakay. Oh, agtugaw ka pa, Jessica. Ay, agyaman naklaunay, Kapitana. Anya nga minantay ko nam agagaram, ading ko? Adda ko makayat ko nga ireklamo, Kapitana. Asino? Di ko marim, Kapitana. Ne, asino ako marik? Ni Manang Nora. Apay, anya akalukwan manan ti inaramid na, ading ko? Idi pa'y nga ibagbagami, nga igalot na dagiti aso na, nga magpatangken met. Na disgrasya pa'y kat din nila kay ko ay di na minsan arabi Nagdiritso iti kanal. Anya? Naimbaglangan saan anak karo ti donor nasagrap na, Kapitana. Ti ko na ni Marinora kanyak, ingalot na kanumot dagiti aso na. Ay saan mo't, Kapitana? Pinagbalin na nga extension ti arubayan na ti kalsada, Kapitana. Pasensya kayon. Nabayagmat nga minan asa anak-anap na pan iti ayanda, iso adyak amwa kastagaya. Kumusta ba kay? Nakasaritam ni Kapitana. Wen lakay. Anyat ko na ngay. Tulungan na ta kano lakay. Ay nawaw. Mayat ano kasta? Ay hadyak man ekspektara na kas jet ibaga na kanyak lakay. May salati kayat asawon day ta. Patas, ti panagserbi ni Kapitana. Wen nga rod lakay. Saan nga amin nga opisyal katkas kini Kapitana? Nakuna pa'y amabalin nga ipabayad na kani Manang Nora dagiti nagastos ta. Ipakita ta kanulaang ti resibo. Kaano agsasarita tayo ngay? Inton umay a Biyernes, taadda naka-schedule a meeting na inton bigat. Adda akmanen, Mari Adelfa. Innal daw samot nga umay ka dito'y barangay hall, Marinora. Wala, tawan mo ti daduma pakakumkumikumak, Mari. Ay na, pasensya ka, ngam ada meeting ko inton madamdama. Saan ko amasango ti makiinistoryaken ka? Kasta ka di. Wan gayam, may ni Jessica ije balay idi rabi Apay ka nyo, anya timbaganakan ka. Inreklamo na ka, Mare. Anya, iti anya agapo. Na disgrasya nila kay na gapukin ka. Gapu ka dagiti bulos nga aso. Tikunam kanya kat inggalot mo, ngam saan mo't gaya, Mare. Ay ikwa, Mare. Tinasayaat, umay kanto intun Biyernes na pagsasaritaan tayo dagiti rumbang abayadam. Anya? Narabyan ka mat, Mari Adelfa. Ay nawaw, makapakigtot ka mo't, Marinora.
Anya ter aramidam dito'y balay katrabien. Di la mabalin, amala iti nasaya at asaritaan ti reklamo da kanyak mare. Inggalot kumitin dagiti aso. Ay na mare, nasken nga agsasarita tayo intun Lunes. Nakitak ti sugat iti rupa ni Ruben. Kat saan matpiman amabalin abali wala ti reklamo da. Sa maysa, amangan no ibagada apabpaburan ka, gaputa kumari ka. Kasla saan tamad nga agkumare no kastalaang Adelfa. Saan matpiman basta-basta ti perwisyo an aramidan dagiti aso mare. No ingalot mo kumangamen, di saan kumaan na pasamak ti kastoy. Idi pa'y asang kaibagami nga igalot tayo dagiti aso tayo, tapno saan adumanon iti kalsada. Ay, unay kan. Sayang lang ti bannog ko anang tutulong kan ka, iti pa nagkakampanya. Iti kasta pa nagsasaom. Kasla saan ako mari ti pangibilbilangam kanya. Ar-arami daklaang noan niya ti maiparbang Marinora. Awan ti kumakumari kanyak no maipapan iti kakastoy abanag. Pasensya ka na. Ay nawaw! Asum kat igalot mo, tapno ti pada matao kat saan ama perwisyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.